tini black ya hambai tini kana kita lo kaise tikon te panda nokla panda wo sini bokok kenai boni poribar dui poribar total 5 voter tini BJP Yakarwi Tipra Mothao phaikha borok sini party o phaimeni bagai blai ke bono sini Tipra Motha party ni ngui te ani ব্যক্তিগত ni ngui borono lamsogo kha kaham ya pharu sini chobatei bukrak nai phaine chalo sini chobanotei bura ronani bagai borok tini oro jaga bubagrani nahor mung wansong mung boni chobano sajagoi borok tini sini oro phaikha ke hani bagai barbar nubono borokno hambai tei lamsogo khulukha Yakarwi Tipra Mothha phaine sang khabai khopar lamsogo